Hari ini kita ganti membran air aging ya. Mohon maaf sebelumnya, tadi saya belum coba suaranya ya. Belum sempat saya coba suaranya. Tapi memang sudah kedengaran tadi, sudah dicoba, sudah saya tanya sama kawan-kawan. Ini suaranya agak kurang ngejos ya. Tapi sebentar lagi kita akan setting membrannya. Nah, ini bisa dilihat, ini adalah membran Ninja. Sudah kita buka nih. Nah, ini membran Ninja. Sekarang kita ganti dengan membran Seng. Nah, sekarang membran sudah kita pasang. Sekarang coba kita tes. Ada bunyi telolet ya. Yuk. Kedengaran? Selanjutnya di bagian karburator. Di bagian karburatornya kita ganti supplier ukuran 'Ukuran berapa ini? Nampak? Ukuran 3,25. 3,25.
Ini spionnya kita ganti dengan ukuran 3,25. Kalau misalkan kawan-kawan ingin ganti ukuran 3,35, 3,5, itu keborosan ya. Ini kita ganti 3,25. Nanti kita dengar suaranya ya. Lào người nào đảo Cái thằng Yên lên đi. Ăn tua hay à? Mana hay? Đi. Cốp lah yang. belum ni petang ni kat tu je tak belum kan ni. Je peluk man. Orang lagi yang belum. Ha? Lagi yang belum. Ha? Belum peluk bang. Dari mana petang kan? Belum peluk dah. Oh betul ya. Ada bang. Tekan ni mana putih kan je lah.ยืดdan kita tes ya. Nah.
gai background apa? Gai belakang apa? Kita tes ha. Rumah pada Iwan. Kawan,